Pengelola BUMDes kaaptiang nglaksanayang inovasi sajeroning pengelolaanipun. Antuk punika pengelola kabuatang mangda prasida nangiang kawéntenan BUMDes pinaka lembaga pemberdayaan ekonomi malarapan antuk makudang-kudang potensi sané kaduénang désa. Pangapti punika kabaosang Ketua Komisi 1 DPRD Badung Wayan Suyasa ring kawéntenan Badan Usaha Milik Desa utawi BUMDes ring Kabupaten Badung. Wayan Suyasa maosang, BUMDes pinaka badan usaha duén désa saha amonganipun wantah samian usaha pemerintah désa. BUMDes sané sampun kaicén amongan pemerintah malarapan pemerintah daerah kaaptiang nglaksanayang inovasi mawinan sayuwakti nangiang ekonomi ring désa. Malarapan antuk kawéntenan BUMDes sané nyarengang krama désa saha pinaka perusahaan daerah sané wénten ring désa, pengelolaan BUMDes kaaptiang sayuwakti prasida ngicén kasukertan majeng krama désa. Wayan Suyasa ngicén wimba ring Kabupaten Badung majeng soang-soang désa sané sampun madué BUMDes, mangda nénten uleng ring usaha simpan pinjam kémanten. Punika taler mangda sampunang kantos ngwetuang parindikan sané nénten kaaptiang, pamekas majeng lembaga sané sampun wénten, sakadi LPD wiadin koperasi sané wénten ring désa inucap. Jangan orientasinya ke simpan pinjam saja. Banyak yang tiang lihat bumdes-bumdes di masing-masing desa, di sana sudah ada koperasi, di sana sudah ada LPD. Sekarang lagi bumdes itu bergerak dalam bidang simpan pinjam. Kalau bisa kami sarankan gali potensi wilayah masing-masing. Ya, satu contoh kalau di Desa Penarungan ya, bumdes itu kita menginginkan ya, contoh satu desa, bagaimana mereka bisa beradaptasi dengan lingkungan, apa yang ada di lingkungan tersebut. Sakadi sané ketah kauningin, Badan Usaha Milik Desa ring Kabupaten Badung, kawéntenanipun wantah nganutin Perda Nomor 1 Warsa 2015 ngenénin indik BUMDes, tetujonipun wantah nangiang ekonomi saha potensi soang-soang désa. Kawéntenan usaha BUMDes majanten masios-siosan sajeroning ngicén ayah-ayahan majeng krama wiadin pinaka bisnis. Sufiatna, Bali TV.